Lakhain koi Singhason constituency kapalo diso by pathoklam long APHOC asong to Mass Rally amai kepadopon. BJP claim bang photom patovia jo phirlo Bordongka PS APHOC Wood Committee asam ki pripidamet aputhak APHOC asong pen pherangkya mai kangnipon. Lakha Krisi Langfair constituency along BJP party ato motorcycle kapachijing pon. Duar Amla constituency arlo APHOC asong atom pen bike rally kapadopon. Kedamtang wo siga chiklo niphai truck arni disobai pathoklam long APHOC mass rally mate cherok tok amai kepadopon lapen non kebangchi wo siga chiklo niphai narkep arni Karbialong autonomous council along bangphukang mai mate MSC kiligapor nangtebok headpen ajok ansuse APHOC asong jakong horang kachpangtang napen APHOC asong pen kapreg asong aphan wood ke jogje der ji aphan si APHOC asong atom disobai pathoklam long mass rally amai biponlo. Lebang somailong BJP ASC Congress asong along claim bang pu bang piatum amithang asong aphan aningka chithi kavideda jok disobai pathoklam long APHOC mass rally amai kibiponalong kado kabepen bang pharohini sose abang pu bang piatum APHOC asong along chipa ogdut Leben khalapu hawarara tumpen kaninje ponke nilitum BJP asong alongke athaksi kachipaklang chot bonta nilitum joy penke APHOC asong along cherap chitodun bom lapen Singhason constituency alongke APHOC asong si pahevekji Leben BJP asong le Karbialong nang haithulo pulutangte Karbialong ke kivir lapen ilitum tribal asomate inglong aswatumke kisungpen kivir anparke avelo Lasike bangchi vosiga chiklo niphai narkep arni Karbialong autonomous council along bangphukang wai mate MSC kilik arni minute isyang bong matha pamira APHOC asong phanle vote joktu lapen jongsi Karbialong autonomous council along APHOC asong atum long inkora truck constituency along pen long pho a constituency jongsi hai derlo pulutangte Karbialong autonomous council along BJP party le hai sitame council kachari sungpikji athi nilitum APHOC asong atum ke council along dodun joyje leben nelitum jongsi council along kachari long lote government job ake joy pen si piponji lapen ke chia so toma phan chiklo ejon angpong pen voter list in thamnapji lapen nelitum ke kapreka party along ke doa karbia toma phan sitami nelitum APHOC asong pen ke plakpon awi khei siangbong chelang ponji pusi bangso amai long ningjipon Leben nelitum APHOC asong ke arona teng pensi chidanji puta lamthe jaipon labang samailong Singhason constituency APHOC a candidate Jay Kathar chitognut leben manpeng aluhi pen APHOC central committee atom chitognut leben kukia khe atom sitame bangsame nang chitognut kado kabe bang pharo phli sose armu chitognut pen mesen pen bangso mass rally amai pachunpon long pamelo Volongkoma jipen jirsong sina report Karbi Daily News district kita me lagi Hemanto Sharma lagi nangit nangit kali autonomous council kunci lagi punani resolution enangi dan si has state government fund central government fund alam tini dapat bukajan district pun itu punani lagi East Karbi Anglong district punani aku bukajan boleh lam juta dah inghan adong boleh inghan civil si patim kilo itu nak yang kau itu apa hal ada kenon ke cement factory ke do mat ada ke esma ke long tum do ke di hala da ke health aban opran kan mimi la si hala da headquarters district headquarters selam sitala ke ha borpung na tu si binang ji lagi nilitung number 1 lagi this resolution and non-resolution alang litung resolution and sitala bangso resolution government panlu leke di nilitum hanglo RTI pen resolution ko ano ma kilo hala kilo forwarding letter da ko pinang ipulitum hanang pipedet lo kay la BJP ito nilitum bangla poli resolution and nitum ke methang dam si chief minister ban governor ban pidamji da pen prime minister ban nitum methang si pidamji president ban nitum methang si pidamji Assam CM ke lage amunit hinu upuyok na chini lo ke di Assam government Assam newspaper long ta chitok lo Assam el alang li choyor det lo non Karbiang long ta bang si ka choyor ya pan si klem lo ko di hadak ta ito da sila ka alang li ka choyor ya pan si klem kilomen nang litum thekang long lo rong bethi dam non Karbi to me he mat plaster ahem sai sila 90% ke mat plaster ahem athema halatum aphan Karbi la bening long arat tum phan
kacuri kacor lamji income ka pelongji aja kong asapta atovar pipedet hala tu ke claim ke bhatte marona batte maru ba kam se claim hala bongali tu ni pu bhatte marona an ke jesu ki jom jom tamelo sangron bomno seta sang ka chulong dia phan ahem ke chi kim dia phan motor gari ke chi nam dia phan o somara tu logo pa por he bun dia phan ke alang le tum atovar khang thiplo Bitong Reng Thama constituency along non puan ta APHLC asahem ki free ing ton pon pela Bitong Reng Thama arlo Bordongka polling station along APHLC vote committee asahem sitame inun banghini gundagiri BJP achamcha ki damtang wo signify pho arni ajwa porahur APHLC vote committee asahem free tikang en Lebang so putaksi patumi wo signify trok arni ki APHLC asong along ki claim ke damatum pen pherang ke amai ki phapon Bordongka polling station along sitame bangso vote committee asai malong BJP workers atum inut banghini gundagiri atum nituma sahem nang kipipike non pen phong thomlo leben ke APHLC claim bang phu bang phia tuma phan sitame ke ther ke haplok akamsi ke claim puta pherang kya theino ningje pon leben bangso pherang kya mai ke phapon along pinan BJP claim bang phu atum mate BJP achamcha gundagiri atuma phan kopia potsi APHLC aso phan lang selera ret lo puta karjupada pon leben theangdang analo apor hutke BJP achamcha atum lamthu lamdok pen APHLC arar phan by ponpo ajor jirlo apor hurlote ke therke hablok asai si claim ronglo leben abarin CM tulira mohanga phan sitami lahai sai lang no ke claim atuma phan chithan chipare thekthede rajok APHLC asong atom pen pinrem ponlo dongka mukam pen humson pe report Karbi Jeli News pan kelang remma itum khaya phan sikar jap kemati itum me thang jongjong phan kar jap palika khai reng nang ji don khai wir pudok dok aku itum la so APHLC ka pang tangke tum piklo position pulo athima non langkha longri kep sita me alang tum choyor de la bangso bangke ni tum kroyundi la so non jong si la so election jong si itum la BJP a sarkar phang si pa halu de la kep eke jor ta kachi don son ban de pu la sila bangke tum kroyun kroy masi kroy kre athima da ke 6 dul area itum Karbi la pening long asu tum de sida ke arai do la ke paragraph 20 ong si tok dak lo tribal area pulo la so aron si itum muni da phan ke thanda apa buji dam ko an ning kan throsi ke peng dat api itum phanang than bang we non itum asat jaga thar la so alu thui na paklang ban itum la ha aron ke thana me se itum bor i lo sita me dak abang ke la BJP claim bang itum bang ke itum man kai ta mai nang ke pidut meeting na pa se sagdut la so bang ke itum pro le ke sopterang amen da pon pusipu dake la a family phan sikelang selet la phon sikan ninje pu ta se gopia pose la anta mane ke claim sel mal dak dithung along aratum ki thitang aphan da amen pon si kalili galang lang ke sorsar pon ke la bang ke chokche daji athima thitang lo prute la ke tumlong avelumati ako APHLC amang dekhe ko pensi ala ke choi chung ninje kan tung la hello alangli doktor tuliram rong ha doktor bu kachi tok alangli jema tha pemi tha alangli jong se inu da doctorate abang lo bulangte tuwe son son dak Bordongka PS along na ki free app la tuwe chot kali la so phrang tame along meeting along ki free dun phalang no dun alangli inu da leaders a doctor lo bulote alangli puthek nai ki alangli workers dum fan people alangli puthek thedat ke na lo alangli doctor bang jibiko ke aman ke jibiko ke nang japon pemi ningle alang labang salam chitha nangji la sini sodak pen pin rem lo labang salam ke condemn lo la doktor tu ram rong hang alang li la workers ma chipu nangji kali pulang se labang so abang itumta sonba kalam theningi nang kokku la pen claim nang kokku wo sika chiklo ni phai trok arni lakha crazy langfer constituency ka parlo wolongko maji pathokalam longpen BJP asong atom motorcycle kapachi jengpon labangso bike rally kapachi jengpon laki non ke bangji wo sika chiklo ni phai nar kep arni Karbi Anong autonomous council along bangphu kangmai mate MEC kiligalong anso se jakong kachi pangtang ponjia phansi bike rally kapachi jenga sai padopono bangso bike rally kapachi jengpon along langfer constituency BJP candidate Madhuram Lekhe laben Vijay Kumar Gupta Bokolia municipal boards chairman Hem Singh Teron laben ward commissioner Duana tum chitongdun laben BJP asong along claim bangphu bangphi kethi tum chitongdun laben halapu Bokolia BOC along ta bike rally kapachi jenga jok jang thuawe set ano laben BOC along ta traffic chepek on epinano laben kewangji Karbi Anong autonomous council along bangphu kangmai mati MEC kiligalong langfer constituency along pen
pen wood jokjia prangta BJP party hai elo pusi ningche pon leben ke ong dung awut pen si chipa hai pon popusi phirang kya phan nang pachini dun leben bike rally mesen pen pachun pon volongo manji pen jirsong singna report Karbi Daily News Vosik ni phai truck ani dor amla constituency arlo AP Chulsi asong pen bike rally padopon mangso bike rally laki ahut kapachitang pon laki bhoksong borkok tengkera langso wothalangso punja amtereng haihu arong along an ongduk amuluk bike pachijeng pono bike rally along dor amla AP Chulsi candidate longki timung pen jenglok lijang habi ingti indro tisu babul sagrola pen AP Chulsi kachinghon araratum bike rally along chitongdun Wothalang Sopen, Avre Strong P Report, Karbi Daily News. Jingthong MSC constituency arlokido Malong Kasir Asar the Rup Singh Bongrum ke bihek pen Jingthong constituency along Rada joine pen Congress party a Parman Karja Pithi Babangphu laki Rup Singh Bongrum hello. Rup Singh Bongrum Jingthong constituency along Congress aphan ahok petsi saiki claim kajiba rupi lapen Karja Pithi Babangphu pen ajoksi non Karbianglong Autonomous Council MSC kilika hota Congress a party pen Rup Singh Bongrum aphan ticket piponsi pajidanuno Leben Rup Singh Bongrum ta ticket long de pen wood ker gamai along sitame padupono Bonta isining duk meme abangke non MSC kilikate bok head apor adihu kopai kelang no ajok Rup Singh Bongrum ausopo mate Jingthong constituency Congress a candidate ausopo aklengsi Jackson Bongrum men kesu ka cholong long ajok bangso apirthe jiote kangsi ha sining apirthe songsar ritualong si do thang dunang koklo Jackson Bongrum mahangke theklake kidamtang jakongpo ni phai thongkem ani ningkan suri khresir kebra troxi kebra narkeba singkansi pirthe hachilo pinangan ke ningkan inkorapli arta keplengno Jackson Bongrum githiarni lake vosik ni phai pli ani Adap prangapor hutsi apai polapen amumara banghini lapen alangni chor sangpi kongri teron piatuma phan bangso pirthe pen chioti kangsi ha sining apirthe songsar richu ador baralong damnang chilo Humson be report Karbi Daily News